thusim khat ana sei kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Migucha lengpa kiti thusim hin sei diu ahi. Hiche thilsoh hi South India a dinga khopi len, Mumbai, Hyderabad, chule adang mun phabep lah a thilsoh ana hin, kum sot tah akhol nung uvin jong, koi khut nung ahi vang ana kholdoh jou pouvin. Khopi chom chom a thil lhung hijongle, amihem hi thakhat hi dingin ana gingmo uvin. CBI ho jengin jong, koi khut nung ahi akholdoh jou pouvin. Western lama gang nasatah, chihna thepna nei gucha minthang ho toh kikhut jop dingin jong ana gingmo uvin ahi. Hiche ho lai phat chun, mun jouse a jong CCTV ho jong aumpon. Hiche jeh chun, akhut nung u, koi kichepna ahi ding chu het hahsa tah ahin. Chubang chun, 1988 March nisim 23 ni hin, sun kim, nidan 12 le keh lah hin, Hyderabad khopi a mi tamna laitah, sana kijohna dukan khat ahin, gollhang khangdong, kum 25 ho hi dinga ginmo mi ni hin, sana kg 1 a gih ahin choi lhonin, sana dukan a chun agalut lhonin, dukan neipa chutoh, indan sunglam chun aga kihouvun, phat chomkhat jou hin, kipah tah in ahung potdoh lhonin. Hichun hetman lou kah in, civil dress a kisem pasal mi thum ahung uvin, tol ahin phah phah lhon chun, pistol in adoi uvin, dukan sunga chun apuilut kit uvin. Khat teni jong chu, akichat lhon val jeh chun, atiu akithingin, kilep a phachom dil ahilou jeh chun, thipbeh in aum lhon tan ahi. Hichun miman ho chun, nasana gu u chu hoija um ahitam tin adong uvin ahile, hiche gollhang teni chun, dukan neipa chu akoh lhon tan ahi. Hiche phat chun, alah uva alen penpa chun, a I card ahin satdoh in, dukan neipa chu avetsah in, ama chu SI ana hin. Hichun sana chu hin ladoh in atin, dukan neipan jong kino tah in aga ladoh in, hiche police ho chu apedoh tan ahi. Hichun police ho chun, sana joh theina permit nanei hinam tin adong uvin ahile, khatpan jong avetsah in ahile, avetchai phat chun, alamkai pau chun, aphai, aphai atin, a permit jong chu alahpeh in, chule dukan a sana um sese chu, a list vettoh dingin thu apen, abonin alahdoh sah un. Ahin lahdoh soh phat chun, police station a kholtoh ngai ding ahi atipeh un, a list chu apele kit un, Jivan Nagar Police Station a apoh diu thu aseipeh in, minute 15 masanga police station nahung lhun ding ahi tin aseipeh un. Dukan a sana sese chu gari khat ahin ahengdoh un, gollhang amat teniu chutoh apui thauvin, hichun agari uva chun akitolmang tauvin ahi. Hichun dukan neipa jong kino tah in police station lama dingin achen. Amun aga lhun a chun, police station a um ho koiman ahepha pouvin. Khatpan jong, hiche lai hi ahi mong mong e neikou nau chu atin, aboi lheh jeng tauvin. Hichun police station jouse thu apeuvin, akhol uvin, hinla, ahepha khatcha aum pouvin. Hichun sana joh pasal teni le police a kisem pasal thum ho chu thakhat ahi diu chu ahin hedoh tauvin. Anunga chun nasatah in akhol un, checking jong nasatah in abol uvin, khopi sung jong ani anin ana khol un. Hinla, anung thu ima ahetapouvin, mang bangin aum tan ahi. Hiche gucha ho hi achihnau asang lheh jengin, mo maimai a kholdoh thei hilou ding ahi tin CBI officer khat in ana seiyin, chule achaloh dan u hi koima chunga khut lha jong ahipouvin, meipum jeng jong mo kaplou, alhangpi a atup u hi sana dangka, chule heroin lampang hi atup un akilangin ahi. Chubang chun Chennai khopi ahin mihausa, khamna theija kivei crorepati khat aumin, hichepa chu gollhang nin heroin asupply ji lhonin, phat ahung sot sot phat chun a in mun a agathah den ji tauvin, amaho jong ahung kimelhet tauvin, khat tenin jong thil jouse ahechen lhon tan. A in a agu a iti lut thei ham ti chan geiyin ahin kholdoh lhon tan. Hiche ho loi hin, ponga kona ahin poh jiuva, khopi sunga hi mun chom chom a ana supply ji dan uvin jong ana kiseiyin. Chubang chun, nikhat hi heroin kg 5 supply dingin akigouvin, hiche jong chu a in muna aga thah den diuvin akihouvun. Aphat le nidan ding jong akitep touvin, asei bang uvin ahin bol tauvin. Amaho jong jingkah lam milhom petcha hin acheuvin, a in chu aga lhung tauvin. Thil ho jouse ahung kipeh to jou uva hin, pasal mi thum ahung un. Hiche pasal thum ho chun pistol akichoi un, in neipa jong alungdong lheh jengin, ajeh chu in maiya gate bula manchah choi pasal li set kikoi ahin, iti hung lut thei hidiu ham tin lungdong tah in agelin, hiche pasal thum ho chun pasal khat teni chu aman uvin, akhut akanpeh un. Hichun in neipa chu CBI I card avetsah uvin, in neipa jong sei ding helouvin thipbeh in aumtan. Insung chu ahin khol tauvin, sum crore 4 amudoh un. Hiche phat chun police station aphone un. Hichun pasal teni thil hin choi chu ave tauvin ahile, heroin hilouvin moida kg 5 joh ana hitan. Hichun police ho koma chun a in neipa gangchel a agamat diuvin thu apeuvin, pasal teni le sum crore 4 chu ahin podoh un. In neipa chu hitihin aseipeh un, police ho hung kah a nana jam ngeingei le wanted list a kikoi ding nahi tin agih uvin adalha tauvin ahi. Hiche ho loi potdoh doh chun in mai lama guard ho chu agaven ahile, khohe phalouvin nomtah in ana um uvin, amat tha diu ham tia ana gel chu agel lou lam beh ahitan. CBI a kisem ahi vang uva, gang ahi diu chu ahin gingmo tan. Hichun police ho jong ahung lhung tauvin, in neipa chu aman uvin, thu tamtah adong uvin, ahin khol khol un ahile, CBI ahilou dan u le pasal ni teni toh thakhat ahiu chu ahin hedoh tauvin. Hitichun akhol jing un, phat le ni jong ahung chen, kum khat lam jong alhing tan. Hinla, anung thu akihe tapon, matdoh in jong ana um pouvin, athukeu akisei tan ahi. Kum ni kum thum jou hin, Mumbai khopi lama thilsoh khat ahung um kit tan. Nikhat hi, sana johna dukan lentah tah mun thum, hiche jong chu thakhat tah a um ahin, CBI officer thum toh, aloi chapang training jou til, mi 15 uniform lhingset a kisem hi, bus khat le gypsy khat hin acheuvin, avel a chun police duty bol jong aumin, hiche ho loi chu officer khat hin hitihin aseipeh in, tuni hiche laiya hi training chai ho duty le raid kithem chuhna kanei diu ahin, nangho chedoh tauvin atin, police ho jong akijotdoh tauvin. Sana dukan thum a chun CBI officer khat cheh alut uvin, uniform lhingset a kisem training chai ho chu apuilut uvin, dukan ngah ho kom chun hitihin aseipeh uvin, tua konin kicha tahih un, michom le miphalou ho a kona navengbit diuvin mi 15 akilhengdoh in, lungmong tah a naum diu tai tin aseipeh uvin, hichun khat ho jong akipah lheh jeng uvin, tua hi sana theng le thenglou ahin vet diu ahin, na list u hin kichoi uvin lang, a list toh kitoh louva amang aum le amaho kiman ding ahi atiuvin. Hichun dukan nei hon jong a list u akichoi un, pam lama angah tauvin ahi. Dukan a lut ho chun sana ho chu container lentah khat hin akhum uvin, hiche container chunga chun adukan neipa min le asana nei jat asundoh uvin, hiche ho sese chu gypsy sunga chun adomlut uvin, abonna athah lut phat uva chun officer ho chun training chai ho koma chun hitihin asei un, hiche sana ho hi kholna kaga nei diu ahin, chikah a chu dukan hi nana dalhah lou diu, kholchaina akinei tengle sana thah toh kop a nangho kahung pui diu ahi tin aseipeh un, adalha tauvin. Phat sottah angah un, hinla ahung tapouvin, dukan nei ho le training chai ho chu alungdong gam tauvin. Hitia lungdong tah a aumnau chu nidan 5 lam jong ana lhing tan. Asot behseh phat chun amahon jong police ho ahetsah tauvin, hichun police hon jong amun aga dellut pai un. Police ho chun aveuvin ahile, CBI form lhingset a kisem Chule batch jong phatah a kibehna chung uva pass jong aum jeh chun, iman agel pouvin, chomkhat anga un, asot val phat chun, CBI headquarter phone abol un ahetsah tauvin ahile. Hichun CBI hon jong ahin del lut pai uvin, amaho ahung lhun uva chun, alhem ahiu chu ahedoh bep un, training chai ho jong chu thudohna phatechan anei uvin, ahile amaho jong chu alhem ahi ahin hedoh tauvin. Hichun a training nau mun a achepi uvin, agave tauvin ahile, amun a chun koima ana um tapon, phatah a ahin khol chil phat uvin, thilong ni meipuma kikap lih amu uvin, chule sana apoh mang u chu crore 100 val man alhingin ahi. Akhol ding dan jong aboi lheh jeng uvin, hiche jeh chun gucha lengpa tin ana minsah louvin ahi. Kum sot tah akhol uvin, hinlah akhol doh jou pouvin, thusimin akisei paipai tan ahi. Thusim akichai tai.